Ada yang bertanya tentang putranya di usia 3 tahun mengalami batuk alergi selama 5 bulan. Setiap hari dia harus minum antibiotik agar nafasnya tidak sesak. Sampai-sampai tubuhnya itu beraroma antibiotik. Karena tidak ingin ketergantungan dengan obat-obatan, maka orang tuanya ingin mencari solusi yang lain. Pak, putra kami apakah bisa diterapi? Insya Allah bisa diikhtiarkan. Alhamdulillah, datanglah kami di waktu yang telah disepakati. Setelah kita lakukan diagnosa secara menyeluruh dan lanjut dengan proses terapi, tidak lupa kami ajarkan pula orang tuanya untuk memberikan terapi mandiri. Alhamdulillah, setelah 3 hari atas izin Allah, putranya sudah terlepas obat dan juga tidak batuk-batuk lagi. Alhamdulillah. Anda atau keluarga Anda memiliki keluhan yang semisal, cek di link bio.